Hello. Dam kim tek hia? Nidang a beisa kum 40, 50 lai tawh kibang lo hi. A beisa kum 40, kum 50 lai in ah lo kikho ahih manin ah nasep mun dangah kisiau se lo hi. Tuhun ciangin ah Malaysia ahi zong, India ahi zong, Australia ahi zong, New Zealand, Singapore, Japan, US, Europe cih bangah kitung ta ahih manin ah i tun takteh nasep siauh loh phamawh hi. Nasep siau i pai tak ciangin ah a sen a senin om ahih manin ah tuni-in ah a tomin ah professional nasep kician, nasep hoih, nasep sensang i lut tak ciangin ah interview om a, tua interview te ah hong etna panin ah interview hoih taka a dawng theite in ah nasep ngah zaw hamtang hi. Tua ahih manin ah tua interview ah a diakdiakin a dotna tampi om hi mah leh a thupi mahmah dotna nam guk om ahih manin ah hih nam guk teng kiging sitset, lai tawh gelhkhia, bek tham loin ah lot ngah ngia ci-in ah na gen theih leh tua interview te a tamzaw ngah thei ding hi teh. A diakdiakin ah company lianpipi a nasepna panmun hoihte, NGO zumpi a nasepnate, kumpi sung cidamna ahi zongin ah, galkap sung ahi zongin ah, university ahi zongin ah, kipawlna lianpipite ah nasep panmun liante i siauh tak ciangin ah dotna tampite lakah i et takteh hih nam guk teng pen kidong mun mahmah ahih manin ah hoihtak na ciamteh inla, khangnote ading, tua ciang pilna neite ading, na tua na nasepna sangin ah a sangzaw na ut leh, a sangzaw na lut tohtoh leh hihte pen na kigin kul hi. Khatna ah interview pai ding i cih takteh hoihtaka kigin kisam hi. Tua ahih manin ah tua pen gen kul lo, video dangah tua pen gen ni in ah, tuni-in gen man kei ni in ah, a tomno gen nuam ahih manin ah. Nambat khatna ah interview a tamzaw ah, panmun hoih mahmah, zato ahi zongin ah, university ahi zong, NGO ahi zong, kumpi sung ahi zong, a lian mahmah kipawlnate ah a dotpi pen uh khat pen bang hiam cih leh, "Can you tell me a little bit about yourself?" Nang a tangthu a tom khat nong gen thei diam ci ahi. Tua ahih manin ah a kiging kholsahna lai tawh a tawntungah na om ding kisam hi. Tua pen minute 1 pan minute 3 sawt lo a na gen theih ding kisam hi. Amau theihnop bang hiam cih leh a tamzaw ah nang i nuntakna ah hoihtakin ah nang le nang confidence na nei hiam? Tua khit ciangin ah vei na nei hiam cihte pawl, tua ciang nang i hihna personality a kici pen thei nuam uh ahi. Tua ahih ciangin hih na nasep siauhna tawh kisai ahi kei zongin ah na nuntakna sungah veina na neihnate, tuate pen nang le nang na kitheih, na gelhkhiat ngiat a kul ahi hi. Tua hileh minute 1 pan minute 3 sungin ah, nang na hihnate a tomin ah gen thei ding hi teh. Tua ahih manin ah, nang thu tomno khat hong gen sin aw ci-a hong dot takteh hih pen a mansa na om det ding. Bang nasep ahi zongin ah, manager panmun ahi zongin ah, coordinator panmun ahi zongin ah, CEO boss pi panmun ahi zongin ah, hihte pen a kiging den dingin ah na om ding kisam hi. A nihna ah behavior question kici in ah, gamtatna tawh kisai amau hong dong nuam hamtang hi. Tua takah bang dong hiam cih leh, khatna ah, "Tell me about a time you handle a difficult situation." Na nuntakna sungah, ahih kei leh na nasepna sungah hamsatna lianpi tuak a, tua hamsatna pen bangci zong na hiam? Gentehna khat hong gen in hong ci ding hi. Tua pen bang thei nuam hiam cih leh hamsatna na tuak ngei kei leh nang makai picing lo. Hamsatna na tuak leh bangci phisian cih thei nuam mai ve. Tua hileh na nasepna hih panmun ah nasep hamsatna tuak ding na hih manin ah tua pen bangci phisian ding hiam cih pen amau mukhawl thei hi. Tua ahih manin ah behavior question kici hi. Ken a tomin ah, bang koih ka hiam cih leh STAR. STAR, aksi i cih pen STAR. S pen bang, situation, a hun zui, hapsatna mun, nopna mun, gentheihna mun, piahtana, buaina tuakna mun, tua pen na tuak loh phamawh. Tua na tuakte bang kisam, T kisam, task bang sem na hiam cih kisam ahi. Tua nasep a om kei leh nang pen makai cing ngei lo. Tua ciangin ah A pen bang, action, tua hi leh nang bang ci sepkhia. Na tavuan bang hiam, nang bang ci sepkhia. A i cih pen action. A tawpna R star i cih pen, R pen bang, result. Tua nasep manin ah bangteng gualzawhna ngah a, bangteng semkhial na hiam ci. I telkim hiam? Question thumna, tua hi leh bang dong ding hiam cih leh, amau i company bang ahih leh, ahih kei leh tekatu bang, university bang ahih leh, ahih kei leh NGO bang hi leh, why do you want to work here? Bang hang hih tengah na sem nuam na hiam, hong ci ding ahi. Tua ahih manin ah na nasepna siauhna mun khat limlim pen company ahi zongin ah, kipawlna ahi zongin ah, sangpi ahi zongin ah, na siauh ma, na siauh ding takteh tuate i tangthu na theih kul, a makaite na theih kul, tuate amau mission and vision cih nei uh, tua pen na lot ngah ngiat kul, tua ciang a value bang, amau bang thupi sak pen cih theih kul, tua khit ciang na panmun a siauh laitakin amau deih bang hiam cih amau hong gelhsuk dikdik ahih man tua pen a veka na theih kul ahi ve. Tua hi leh nang i pilna, nang i siamna tawh kituak maw kituak lo, tua pen nang bangci dawng thei ding cih om pah hi. Tua ahih man a thumna pen bang, hih takah bang hang na sem nuam, na sep nopna hang gen thei pah. A lina ah, tua hi leh mi tampi interview kibawl, mi za bang interview kibawl, tua hi leh nang bang hang hih nasem pia ding ka hi hiam ci mawk leh nang bangci dawn thei khang ci ding maw? Tua ahih ciangin tua na nasep siauhna panmun bek hi lo in ah, tuate tangthu na theih khit teh nang i talent, nang i siamna, khatna na siamna na lak kul, a panmun tawh kituak siamna na neih kul, bek tham lo in ah veina na neih kul. Ei, ken hih tengah na sem nuam in, ka sep nop sawt mahmah hi. Bang hang hiam cih leh hih company te i, ahih kei leh hih kipawlnate i nasep leh kei i thupi sakte kibang bek tham lo in ah, kei i sep theihna tampi om ahih manin ah, tua interview midangte na bawl sangin ah kei i sep theihna in ah no kisap pen hong phisian zo zaw ding hi, na cih theih kul hi. A ngana bang, bang dong thei ding hiam cih leh, tua leh nang i thanemna, Kawlpau leh nang i အားနည်းချက်, Mangpau leh what's your weakness? Na thanemna khat gen in. Tua pen bangci bawl ding na hiam, na thahatna ngei hong ci leh na gen ngam diam? Na thanemna na theih kei leh nang le nang a kitel lo cihna hi. Amau theih nop pen bang hiam cih leh nang na khempeuh thei lo na hih manin ah na theih lohnate nang le nang na kitel hiam? Facebook khawng a sia sep tawh kibang lo hi. Bangmah sin lopi a mi khempeuh tungah sia sep tawh kibang lo hi. Na thanemna teng thei ding. Tua na thanemna teng bangci thahatna suak thei ding hiam cih na thei hiam cih amau thei nuam hi. Tua ciangin ah a gukna, a tawpna, tua leh na thahatna bang hiam? What is your strength? Na thahatna na theih kul leuleu hi. Mi tawh hoihtak na semkhawm thei maw? Mi thu dong thei maw? A tawntunga sia sem nuam maw? Na thahatna na theih kul hi. Tua na thahatnate pen amau i deih tawh a kituak thei nang. Tua tegel in ah bang deih hiam cih leh, nang i thanemna na theih leh, laisim hat lo na hih leh laisim bangci hat ding. Mi thu dong nuam lo na hih leh bangci thu dong. Supervisor te dong nuam khol lo cih khawng, mi tawh na semkhawm thei lo cih khawng, heh pahpah cih khawng, lungduai het lo cih khawng, hihte khawng pen amau thei nuam ngiat hi ciang. Hih nam guk teng hoihtak kiging inla, lai tawh gelh inla, na paina mun bang na sep, bang na sep, khat na ngah a, a dang na siau kik nuam zongin ah hihte pen na kigin tawntung ding hi. Tua pen professional Zomi khangnote, pilna neite, siamna neite, nasep sangpi a siau nuamte adingin ah kong deihsak mahmah ahih manin ah hih video hoihtak na et leh subscribe na bawl in YouTube ah hong ten ding hi. YouTube Suan Muan Thang YouTube channel ah a vekin ah a banbanin ah koih ding ka hih manin ah hoihtak a hunhun in ah na en to zel in cih tua hong theisak nuam ing ei.